eBay'de yeni açmış olduğumuz bu hesap her gün düzenli olarak ödemeye yapmaya başladı ve sürekli olarak her gün gönderiyor. Bazı günler 200 pound'un üzerinde, bazı günler 100 pound'un üzerinde ödeme yapmaya devam ediyor. Ayrıca diğer günlere geldiğimizde artık düzenli olarak bu kurmuş olduğumuz ekosistem sayesinde yapay zeka artık her gün düzenli olarak ödeme yapmaya başladığını kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Ve bu sadece bir tane hesabım. Burada bakmış olduğunuz zaman bu hesapta her gün düzenli olarak sipariş geliyor. Hatta şu an 3 tane gelmiş. Neredeyse 200 pound'un üzerinde siparişi sistem otomatik olarak gönderiyor. Bu dükkanda ikinci dükkana geldiğimizde her gün yine düzenli olarak siparişlerin arka tarafta gönderildiğini görüyoruz. Üçüncü dükkanımıza geldiğimizde yine arka tarafta sürekli olarak siparişlerin sistem tarafından gönderildiğini görüyoruz. Peki bu sistem nasıl çalışıyor ve siz şimdi 7/24 insanlara ekstra para vermeden bu otomatik sistemi kendi dükkanınıza yapay zeka ile nasıl kurarsınız? İlk önce yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi, videonun altına yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınızda size vereceğim bu ücretsiz mini kurs sayesinde hesabınızı adam ve doğru bir şekilde oluşturmanız gerekiyor. Çünkü buradaki bilgileri eksik yapıldığı takdirde büyük ihtimal hesabınız çok kısa bir süre içerisinde kapanacaktır. Bunları engellemek amaçlı buradaki videoları ücretsiz olarak izleyip hesabınızı doğru olarak oluşturabilirsiniz. eBay ve Payoneer bağlanmasında işlemleri nasıl yapacağınıza kadar da detaylı olarak anlattım. Ayrıca Amazon ya da Etsy ya da affiliate marketingle de ilgileniyorsanız buradaki videoları da ekstradan izleyebilirsiniz. Adım 1. Burada gösterilmiş olan eBay hesabınızı ilk önce oluşturmanız gerekiyor. Bunun için ebay.com'a geldiğinizde hangi ülkeden satış yapacaksanız bunu doğru bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Benim önerim ebay.co.uk. Bunun sebebi eBay bizden herhangi bir şekilde ilk 300 ürün için fee almıyor. eBay fee kalkülatöre geldiğinizde de zaten sizler de detaylı olarak göreceksiniz. Buraya geldiğinizde ortalama olarak eBay ve Amerika'daki satış farkını sizler de görebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir tane ürün satıyoruz. $100 ve ürünün bize maliyeti $30. Buraya geldiğinizde eBay bizden $14 yakın bir fee alıyor. Bizim cebimize kalan para bu büyük satıştan $56 oluyor. Peki buradaki senaryoda biz marketimizi İngiltere'ye çevirdiğimiz zaman aynı ürünü 100 pound'a satıp 30 pound'a ürünün maliyeti olursa eBay'den bize kalacak para 70 pound olduğunu görüyorsunuz. Arada ciddi bir rakam farkı var. Yani eBay neredeyse $15'lık bir eBay fee'sini buradaki senaryoda İngiltere'den almıyor. İkinci senaryoda eBay Global Shipping programına kayıt olursanız zaten teknik olarak İngiltere'den açmış olduğunuz bu hesapta tüm dünyada da satış yapabiliyorsunuz. Global Shipping programı sizin adınıza bütün ürünlerinizi eBay tarafından tüm dünyaya, yani eBay'in satış yapmış olduğu bütün dünyaya satmanızı sağlıyor. Bu işin en güzel yanı ne? Sabah uyandığınızda sizin adınıza arka tarafta yüzlerce satış siparişi geliyor ve bu siparişler burada görmüş olduğunuz gibi %100 kar marjıyla listeleniyor. Bunu nereden biliyoruz? Tabii ki ayarlarımızı yaptığımız zaman burada stüdyo kısmına geliyoruz. Store bölümüne geldiğinizde yapılan satışların ortalama olarak %100 kar marjıyla satıldığını buradan markup'tan görebiliyoruz. Bunu istersem 100'e, istersem 100'e kadar da çıkartabilirim. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı, eğer ben $100'a bir ürün satıyorsam %200 karla bu ürünü listeliyorum. Alırlar mı? Doğru bir şekilde yaptığınızda nasıl her gün düzenli olarak para geldiğini görüyorsunuz. Çoğu arkadaş eBay'de hesabını oturtması çok uzun zamanlar alıyor ama burada gördüğünüz gibi her gün geliyor. Her gün 10, 60, yani bazı günler 10 pound, bazı günler baktığınız zaman arkadaşlar yüzlerce pound'un üzerinde geliyor. Fakat bu pasif olarak arka tarafta benim kurmuş olduğum 20 tane dükkanda çalışıyor ve her dükkandan ortalama olarak 3 ile 5 bin pound'a yakın bir satış geldiğinde siz arka taraftaki sistemin nasıl çalıştığını tahmin edin. Burada yaklaşık neredeyse ortalama 1000'den fazla hesap yönetim sürecinde sevgili arkadaşlar. Arka tarafta burada yapmış olduğum, çoğu kişi bana soruyor özelden, işte ben hesap yönetimine katılırsam ne kadar satış yaparım? Arkadaşlar burada size örnek tabloları gösteriyorum. Bunlar olabilir de hiç de olmayabilir. Bu sizin kendi tercihinize kalacak. Çünkü bu ticarettir. Bu gördüğümüz hesapta ortalama olarak $5.000 üzerinde bir satış yapılmış. Bunun diğer fiilleri ve giderleri çıktıktan sonra $4.441 ortalama olarak bir ayda pasif gelir kazanmış. Öteki dükkan burada yine aynı şekilde ilk 31 gününde $1 üzerinde, 1000 pound'un üzerinde satış yapmış. Burada baktığınız zaman ortalama olarak genel bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani doğru bir şekilde ilerlediğinizde ilk ayınızda $3.000 üzerinde ve 90 günlük bir sürecin içerisinde ortalama olarak $12.000 üzerinde bir satış gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Tabii ki burada farklı senaryolar var. Mesela sıfırdan açılmış, hiç satış yapılmamış bir hesap bağlandığında da bazen sadece 30 günde 130 pound'a yakın bir satış da gerçekleşebiliyor. Arka tarafta diğer bir Amazon hesabında ilk 3 ayda $273.000'lık satış da gerçekleşebiliyor. Tabii ben burada eBay üzerinden konuşuyorum ama anlatmaya çalıştım. Mesela aynı senaryo
senaryoda. Buraya baktığınızda yeni açılmış bir hesapta ortalama ilk ayında $134 bir satış yapılmışken buradaki eski bir eBay hesabında hesap yönetim süreci gerçekleştiğinde mesela %1000 arttırdık bunun şeyini. Bugün günlük olarak zaten hesap yönetimi parasını çıkardı ve bir ayda baktığınızda $32.000 satış yaptı. Dediğim gibi ben eski dükkanlar bazen soruyor işte benim hesabım yeni ne olur? Aradaki farkı az çok anlayabiliyorsunuzdur. Mesela bu 6 aylık bir hesapta yönetime başladığında şimdiki farka bakın. İlk ayında neredeyse ortalama olarak yani ilk gününde neredeyse $365.000 yakın bir para aldı. Bu sistem benim 16 seneden beri kurduğum sistem yani şu an yeni olan bir şey değil ve 100.000'den fazla insan bu sisteme katıldı. Verdiği puanları da buradan görebiliyorsunuz. Hatta Türkiye'deyim. İnşallah kısmet olursa da bir buluşma ayarlayıp sizlere de sürekli olarak bunları canlı olarak da göstermek istiyorum. Katılmak isteyen varsa webinar yazsın. Ona göre de ben bir yer ayarlayayım. Burada yönettiğimiz hesaplarda bazı örnekler var. Burada arka tarafta aylık olarak 89 tane sipariş gelmiş. Örnek veriyorum. Diğer hesapta 91 tane gelmiş. İlk aylarına baktığınızda en azından bir öngörü yapabilirsiniz. İlk ayında 63, ilk ayında 5, 25, 15, 128, 44 ve bunda 1000'den fazla farklı ülkelerde sattığımız için satış olmuş. Bunda 100 taneye yakın. Ortalama olarak dediğim gibi bazı ürünlerin arkadaşlar kar marjları sürekli olarak değişiyor. Peki şimdi bu süreci nasıl yapacaksınız? İlk önce eBay hesabı açtıktan sonra bir PNR hesabı açacaksınız ve ikinci el ürün listediğinize emin olun. Ürünü listeledikten sonra sizi böyle bir sayfaya yollayacak. Burada Payoneer hesabınız varsa yes sign in yoksa no create one deyip yeni bir oluşturmanız gerekiyor. Benim tavsiyem öncesinde Payoneer hesabınızı oluşturun. Oluşturduktan sonra Payoneer hesabınıza bu tuşa bastığınızda yönlendirecek. Ondan sonra bu agree and term'ü yani onaylayıp okuduktan sonra anladıktan sonra onaylayıp devam edeceksiniz ve diyor ki burada eBay hesabınız Payoneer hesabınıza bağlandı. Burada size vermiş olduğu ikinci aşamadaki bilgilerinizi doğru olarak girdiğinize emin olun. Her şey tamamsa buradan aşağıdaki butondan continue deyip devam edin. Buraya eBay olur da sizlerden ekstra bir kesiti yapmak isterse güvenlik adına eklemeniz gereken yurt dışına açık bir kartınızın olması gerekiyor. Bu debit kart da olabilir, kredi kartı da olabilir. Önemli olan nokta size ait olması gerekiyor. Burada verdiğiniz isim ve soy isimle eBay'deki hesabınızın ve Payoneer'deki hesabınızın bilgilerin tutarlılık sağlaması gerekiyor. Yani bir yere arkadaşınızın bir yere kendinizin bir yere de arka tarafta başka birisinin ismini olan kartı eklemediğinize emin olun. Buradaki bilgiler tamamsa continue diyerek devam ediyorsunuz. Ondan sonra tek yapmanız gereken bütün bilgiler doğruysa submit request diyerek süreciniz başlıyor ve bu kadar kolay bir şekilde eBay'de sıfır sermaye ile işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Peki eBay'de hesap açmanın avantajları ne? Şimdi arka tarafta diyebilirsiniz ki Amazon var. Amazon'da niye satış yapmayalım? Yani baktığınız zaman ya da örnek veriyorum Etsy'de niye satış yapmıyoruz? Ya da örnek veriyorum Shopify'da niye satış yapmıyoruz da arka tarafta biz sırf eBay'de yapıyoruz. Şimdi gelin size mantığını anlatayım. Sizler de kendinizde kararınızı vereceksiniz. Şimdi Amazon'da satıcı olmak için arkadaşlar Amerika'da ya da İngiltere'de kurulmuş bir şirketinizin olması gerekiyor. Yurt dışında satacaksınız. Türkiye'den de şirketiniz varsa kayıt olabilirsiniz. Fakat yurt dışı için burada Amazon'da bir şirket açılması gerekiyor. Şirket açılışları ortalama olarak $500.000 yakın bir paraya tekabül ediyor. Her şeyden önce Amazon politikalarına geldiğinizde Amazon Dropshipping Policy'ye geldiğinizde politikası hatta yazalım. Buradan kendiniz gelip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi burada tekrar okumayacağım ama sizler zahmet olmazsa amazon.com.tr'den ya da hangi ülkede satacaksınız okuyun. Amazon politikaları dediğim gibi dropshipping'i kabul etmiyor ama siz hala bile arkadaşım yaptı şu kadar para kazandı ben de yapayım diyorsanız Amazon'un kendi sayfasından gelin dropshipping politikalarını okuyun arkadaşlar. İzin verip vermediğini kendiniz okuyarak anlarsınız. Her zaman burada kendi web sayfalarından baktığınıza emin olun. Blog sayfalarından değil. Ona göre de kendi ticaretinizi nasıl yapmak isterseniz buradan ilerleyebilirsiniz. Burada yapılamaz mı? Yapılabiliyor tabii ki ama uzun süreli devam etmediği için hesaplar kapanıyor ve sizin verdiğiniz emekler uzun bir süreden sonra boşa gidiyor ve Amazon'un bana göre en zor yanlarından bir tanesi yaptığınız satışın ödemesi ortalama olarak 1-1,5 ay sonra geliyor. Ben de Amazon'da satıcıyım çünkü aynı şekilde ödemeler 1 ay gibi süre içerisinde geliyor. O yüzden cebinizde neredeyse $5.000 yakın bir para önden ödeyebileceğiniz ve ürünler satıldıktan sonra parası size 1 ay sonra düşecek şekilde bile ticaretinizi yönetebileceğiniz bir şey olması gerekiyor. Etsy'de yapamaz mıyız? Etsy'de yapabilirsiniz ama dropshipping ürününü istediğinizde Etsy hesabınızda aynı şekilde kapanacaktır. Etsy'de çok ciddi bir şekilde komisyon ödemeleri var. Yaptığınız satışın neredeyse çeyreği Etsy platformuna gidecek. Ödemelerde yine dediğim gibi vermiş olduğunuz banka hesabınıza ortalama 1-2 haftalık bir süre içerisinde düşecektir. Ayrıca Etsy platformu dropshipping yaptığınızı anladığınızda da
bütün emekleriniz boşa gidecek şekilde hesabınızı kapatacaktır. Gelelim Shopify'a. Shopify dropshipping yapmanızı sağlayan güzel bir platform. Fakat dünya üzerinde on binlerce Shopify ve on binlerce internet sayfası olduğu için arkadaşlar buradaki senaryoda ürünlerinizi Shopify'a listelediğinizde teknik olarak kimse almayacaktır. Çünkü kimse sizin nerede olduğunuzu bilmeyecektir. Organik trafik çekebilmek için çok büyük bir sisteminizin olması gerekiyor. Böylelikle burada gördüğünüz satışları yapabilirsiniz. Ya da eğer bunlar yoksa günlük ortalama olarak Shopify'a dükkanınızda yüzlerce binlerce dolarlık reklam çıkmanız gerekiyor. Reklam çıkmasını bilmiyorsanız çok ciddi şekilde danışmanlara para vererek bu süreci ilerletmeniz gerekiyor. Aksi takdirde paranızı boşa atarsınız ve gün sonuna baktığınızda cebinizden çok ciddi paralar çıkacaktır arkadaşlar. Ve siz ne olmadığını anlayana kadar da cebinizden çok ciddi anlamda paralar gitmiş olacaktır. Shopify ödemeleri için Stripe, PayPal ve Shopify'in kendi altyapısı olarak ödeme altyapısını da alabiliyorsunuz. Ödemeler de buna göre hesabınıza 3 ile 5 gün içerisinde düşecektir. Neden? O zaman eBay diyoruz. eBay'de gördüğünüz gibi her gün düzenli olarak geliyor. Neredeyse sıfır sermaye, bize ait olmayan ürünleri internette buluyoruz ki bulamayan arkadaşlar varsa ben satan ürünler listesine geldiğimde burada bütün ürünleri listeledim. Bu ürünleri de kendi dükkanlarınıza listeleyip satış olduğunda direkt bu ürünleri alıp Amazon üzerinden ya da nereden listeliyorsanız müşterinize gönderiyorsunuz. Benim kurmuş olduğum yapay zeka sisteminde ben böyle bir şeyle uğraşmıyorum. Hepsini otomatik olarak sisteme ekliyor ve takip numarasını ekleyerek eBay'den çıktığını sağlıyor. Ve böylelikle eBay'de ben sürekli olarak bütün açtığım hesaplarda top seller rate oluyorum. Zaten burada da sizler de zaten daha demin gösterdim aradaki farkı. Bu sistem herkes için değil. Ne yazık ki bu sistemde çalışabilmeniz için sevgili arkadaşlar öncelikli olarak bir hesabınızın olması gerekiyor. Bu hesaba ürün listelenmiş olması gerekiyor. Ayrıca ben hesaplarınıza internet sayfamızdan, buradaki canlı chat bölümünden ya da okyanusu.internet Instagram sayfamdan, kalender bölümünden randevu alırsanız hesabınızın uygunluk durumunu kontrol ederim. Sadece hesabınıza gireceğim. Satış yapılıp yapılamayacağının bilgisini aktaracağım sizlere. Buradan randevu alabiliyorsunuz ya da DM'den bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra hesabınızı kontrol ettikten sonra bu programa uygunsa da sizi dahil edebilirim. Bu programda ben sadece platin pakette kurulumunu yapıp 80 tane ürün yüklüyorum. Otomatik olarak sizin adınıza gönderiyor ve sistem tarafından artık bir şey yapmıyorsunuz. Bizde çalışsanız da çalışmasanız da benim yaptığım sistemi bozmadığınız sürece sistem sizinle çalışıyor. Diğer ekstradan sürekli olarak insanlara para vermenize gerek kalmıyor. Bu sistemde destek hattından da yararlanıp bir sorunuz olduğunda şirket açmak ya da ekstra bir şey istediğinizde benden soru sorup cevabını alabiliyorsunuz. Belirli gün çalışma saatleri içerisinde ve bu da büyük şirketler için oluyor arkadaşlar. Eğer şirketiniz varsa takımınız da AI sisteminde çalışıyor. Peki şimdi diyebilirsiniz ki iyi hoş ben bu sistemi kurdum vesaire vesaire. Bu sistemde ben ne kadar kâra geçebilirim? Ne kadar para kazanabilirim? Herkesin sorduğu standart soru. Arkadaşlar zaten eğer siz bu sistemi kurmazsanız 4 tane çalışan arka tarafta ortalama olarak 500 pound'a yakın aylık yazılımlara ürün araştırma, ürün yükleme, ürün bulma gibi yazılımlara para vereceksiniz. Arka tarafta 7 internette bu ürünleri araştırmaya başlayacak, çalıştırmaya başlayacak ve takımı yöneteceksiniz ve her şeyden de önemlisi bu bilgiye sahip olacaksınız. Çalışanınızın ne yaptığını bilmezseniz onun ne yaptığını anlamadığınız için sistemi ilerletemezsiniz. O yüzden de ortalama olarak piyasada 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 dolara satılan yazılımlara para verip bunları 6-7 ay gibi bir süre içerisinde sistemin nasıl çalıştığını anlamaya başlayacaksınız. Ve zaten gün sonunda ortalama 1 yıllık bir süre içerisinde sizin cebinizden bu vereceğiniz paraların çok üzerinde zaten para çıkacağını kendiniz tecrübe edeceksiniz. Bu sistemi biz kurduğumuzda ya da bir başkası bilmiyorum size bırakıyorum. Zaten sizin yapmaya çalıştığınız şeyi ben size 10 dakika içerisinde kuracağım ve böylelikle böyle bir dükkanınız artık sizin adınıza 7/24 çalışacak. Artık insanla uğraşmanıza gerek yok. Diğerleriyle uğraşmanıza gerek yok. Sistem 7/24 çalışıyor. Zaten çalışmasa bu kadar insan bunlara kayıt olup böyle puanlar vermez sevgili arkadaşlar. Varsayalım hani arka tarafta bu tamamen zaten sadece bir tanesi alınan sonuçlara bakın yüzlerce yönettiğim hesap var. O yüzden herkese almıyorum bu programa. Bunu anlatmamın sebebi sadece ve sadece herkesin yapabileceğine inanıyorum ve gerçekten para kazandırmak ya da çalışmak istediğim dükkanlar varsa onlara da yardımcı oluyorum. Bu sistem dipnot. Herhangi bir şekilde arkadaşlar komisyon üzerinde çalışmaz. Bilginiz olsun. Yani bütün kazandığınız para, kârı, her şeyi size kalır. Ekstradan sizin her yaptığınız satıştan para alarak sizin satışlarınızın çünkü baktığınız zaman şimdi ay sonunda örnek veriyorum burada bir işlem gerçekleşmiş ve diyelim şimdi diyebilir ki insan ben komisyon çalışıyorum. Her yaptığım satıştan %50 komisyon ya da %30 komisyon veriyorum. Şimdi baktığınız zaman benim sistem 7/24 çalışıyor diyelim 500 poundluk sisteme katıldınız. Sadece örnek veriyorum. Onu da değiştireceğim çok yakın zamanda. Fiyatı
fiyatını arttıracağım. Mesela burada bu dükkana ben 32 bin dolar kazandırmışım. %50'sini alsam, diyelim ki 30'unu alsam bana ortalama olarak bu dükkandan 10 bin pound aylık ödemesi gerekiyor. Ama buradaki senaryoda benim kurduğum sistemde sadece 500 pound aylık ödüyor. Bütün para ona kalıyor. Şimdi neden mantıklı olduğunu anladınız mı? Umarım yani ekstradan komisyon ödeyerek cebinizdeki kalan kar marjınızı onlara yani ekstradan ödemezsiniz. Bir de en önemli şeyin burada şunu anlamanızı istiyorum. Çünkü burası çok önemli. Arkadaşlar varsayalım bu sistemde çalışmayı bıraktınız başkalarıyla. O sistem çalışmayacağı için teknik olarak zaten bu paraları kazanamayacaksınız ve bütün yaptığınız şey boşa gidecek. Benim kurduğum sistemde ben de çalışsanız da çalışmasanız da sizin dükkanınız 7/24 çalışacak. Artık tercihi size bırakıyorum. Artık hangisi size mantıklı gelecekse. Aksi takdirde dediğim gibi insanları gebe kalmak kadar bence bir şey yok ama tercih her zaman insanların olacaktır. O yüzden dediğim gibi eBay hesabınız varsa dediğimi ücretsiz olarak burada yapın. Para kazanma kutusu içerisindeki eğitimleri. Hesabınızı kurduktan sonra eğer benimle çalışmak isterseniz seve seve sizlere yardımcı olurum. Ayrıca bu dosyanın içerisinde kullanabileceğiniz çok güzel yazılımlar ve diğer şeyleri de paylaşıyorum. Artık bu dosyayı da sadece eğitimin içerisinde paylaşacağım. Hesap yönetimine kayıt olan arkadaşlara bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa da yine yazarsınız. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.